Аллагь разилъаяв Абу Гьурайрат асхӀаб, аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, эс бицунеб буго гьадин. Аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам: «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا، نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة». Бусурбанчиясул ургъел тӀаса инабун щив чи ватананиги, ургъел, дуниялалъул ургъелха. Гьев чиясул БетӀергьан Аллагьас къиямасеб къоялъул ургъелал тӀаса росилла. Гьанже ургъел абураб жо кколаха чиясул черхги сваказабулеб, цинги ракӀги унтизабулеб жоха чиясул, цо къваригӀел хӀажат бугонани чиясул гьаб дуниялалда, бусурбанчийил абун бицун буго гьаб хӀадисалда. Бусурбанчиясул ургъел тӀаса инаби. Гьанже Ибну ХӀажарас хъвалеб буго, бусурбанчийин абун аварагас хас гьавунила, гӀалайгьиссалату вассалам, щайгурелъул досие, бусурбанчиясе гьабураб лъикӀлъиялъухъ нилъее кири цӀикӀкӀун щолеб букӀиналъе гӀоло. Гьанже эсдаго релълъун вугила капурчиги. Муъминчиясдаго релълъун вуго капурчиги. Капурчиясе дуца лъикӀлъи гьабунани, гьелъухъги дуе элда рекъараб кири Аллагьас кьолила. Щайгурелъул аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, кинабниги бухӀулеб хинаб тӀул бугебщинаб жоялъе гьабураб кири, элъухъ Аллагьас нилъее гьабураб лъикӀлъи, элъухъ Аллагьас нилъее кири хъвалила. ХӀайван букӀа, гӀадан вукӀа, батӀалъи гьечӀо. Гьанже гӀаданги капурав вукӀа, бусурбанав вукӀа, дуца капурчиясе лъикӀлъи гьабунаниги, гъосул цо хӀажат тӀубанани, Аллагьас гьелъухъ кири кьолила. Гьанже гьаб бакӀалдасан нилъеда бичӀчӀулеб бугоха бусурбанчиясул хӀажат тӀубай, гьев бусурбанчиясе мунфагӀат гьаби. Мисалалъе, духъ бугеб гӀилмуялдалъун букӀа, цо жагьилав, жо лъаларев чиясда гӀилму малъана, яги мискин-пакъирасе дуца боцӀиялдалъун кумек гьабуна, яги дурго къадру-къиматалдалъун, авторитет, элдалъун дуца кумек гьабуна чиясе, яги мунго хӀалтӀизе ун дурго нафсалдалъун дуца кумек гьабуна. Гьединги бажарулеб батичӀунани, дуца гьев эсие дугӀа гьабуна, гьев бусурбанчиясе. Гьеб бакӀалда жаниб Аллагьас дудасан къиямасеб къоялъул ургъел тӀаса босизе бугила. Гьанже щай гьадигӀан кӀудияб кири Аллагьас кьолеб буго чиясе? Гьеб инсанасда чи гурхӀанила абун, щай кири кьолеб буго Аллагьас? Щайгурелъул кинабниги халкъ, Аллагьас бижараб кинабниги махлукъат, гьелде абулеб буго Аллагьасул хъизанила абулеб буго гьелде. Нилъеда лъала бокьарав чиясул нилъер хъизан, гьагъаб нилъер хъизан, нилъер лъимал ругонаниги, нилъер цоги гӀагарлъи бугонани, гьагъал чагӀазе кумек гьабурав чи кин нилъее вокьулев, гьагъазе лъикӀлъи гьабурав чи кин нилъее хирияв вукӀунев. Кинабниги махлукъат Аллагьасул хъизан бугил абулеб мехалда, гьев Аллагьасеги жиндир лагъзадеяда гьоркьов цӀикӀкӀун вокьулев вукӀунила гьеб жиндир махлукъаталъе цӀикӀкӀун пайда бугев чи. ГӀадамазе кумек гьабулев чи гьев цӀикӀкӀун вокьулев вукӀунила Аллагьасеги. Гьанже щай абураб хӀадисалда жанив аварагас къиямасеб къоялъул ургъел тӀаса босулел абун? Дуца дуниялалда чиясе кумек гьабунани, Аллагьас дуе ахираталда къиямасеб къоялъ кумек гьабизе буго, щай гъодин абулеб бугеб? Щайгурелъул гьел къиямасеб къоялъул ургъелал чиясул, дуниялалъул ургъелги гьебги данде босанани, дуниялалъул ургъел расги гуреб жо буго къиямасеб къоялъул ургъелалде данде. Бищун гьитӀинаб къиямасеб къоялъ чиясе букӀине бугеб ургъел, чиясе букӀине бугеб захӀмат, гьезул рехсанани бищун гьитӀинаб бугин абулеб буго доб бакъ гӀагарлъи. ГӀадамасде тӀаде бакъ гӀагарлъи, гӀагарлъараб мехалда гӀадамлахъ жиндир гьализе бугебха. Гьеб бугила бищун гьитӀинаб ургъел къиямасеб къоялъ чиясул букӀине бугеб. Дуниялалда гӀадамазе кумек гьабулеллъун ругонани, гьелъул захӀмалъи, гьелъул къварилъи БетӀергьан Аллагьас тӀаса босилила абулеб буго. Хадубги абулеб буго Абу Гьурайратица, аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам: «من ستر مسلما Щив чи вугонаниги жинца бусурбанчи вахчарав. Бусурбанчи вахчарав абураб жоялъул магӀна щиб бугеб? Мисалалъе, цо чиясухъа ккола мунагь. Гьанже гьагъаб мунагь досие бокьуларо гӀадамазда загьирлъизе. Ну, жагьиллъиялъ, лъавукълъиялъ гӀемерал мунагьал гьарулаха гӀадамас. Гьанже гьагъаб жинца гьабураб мунагь гъосие къваригӀун буго бахчизе. РакӀалдаги бухӀун буго гъосул мунагь гьабуралъухъ, тавбуги буго гъосул БетӀергьан Аллагьасда цебе. Гьанже дуда лъалеб буго гьасул гьагъаб мунагь букӀин, дуца инеги ун цоясда бицунеб буго гьагъаб мунагь. Гьав чияс гьадинаб мунагь гьабуна абун дуца бицунеб буго. Дуца къватӀив чӀвазавунаха гьав. Гьанже къватӀив чӀвазе гьавичӀого дуца гьев чи вахчанани, бусурбанчиясухъа ккараб мунагь, гъалатӀ, дуца дудасан, дуда къокълъулеб бугоани гъоб, дуца къватӀиб бицинчӀого. БетӀергьан Аллагьас щиб гьабулеб бугеб? Дуе гьелъухъ щиб кири кьолеб буго БетӀергьан Аллагьас? «ستره الله في الدنيا والآخرة». Дуниялалдаги ахираталдаги мунги мунагьал кколарев, Аллагьасдаги гӀасилъуларев, вацӀцӀадав, малаик гӀадав чи гурелъул. Мунагьал кколелъул кинавниги чиясдасан. Гьанже дур гьел мунагьалги БетӀергьан Аллагьас рахчизе руго. Дуда лъалеб буго цо чияс мунагь гьабуравлъи, дуца бицинчӀолъиданиги гъоб, бахчун тана. Духъа ккараб мунагь гьебги лъазе гьечӀо гӀадамазда. БетӀергьан Аллагьас гьеб бахчизе буго. Дуниялалдаги бахчизе буго, дуниялалда бахчун течӀого бищун нилъее хӀажатаб заман ахират, ахираталдаги бахчизе буго. Ахираталда дур мунагь къватӀиб чӀвазабулеб бугонани, цо чиясда гуро, кӀиго чиясда гуро, кинабниги гӀаламалда бихьизе бугоха гьеб. Малаикзаби гӀадамал кинабниги ракӀарараб бакӀалда, эбелалъулги инсулги цӀарги ахӀун, дур цӀарги ахӀун, цевеги вахъинавун, гьеб бакӀалда бицине буго гьаб къоялъ гьав чияс гьаб мунагь гьабуна абун. Мун нечезавизе вуго гьедин дуца гьеб мунагь бахчичӀунани гӀадамазул. Гьелъул хӀакъалъулъ Къуръаналда абулеб буго БетӀергьан Аллагьас, بسم الله الرحمن الرحيم: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة». Гьединал чагӀийила жидее бокьулеб, иман лъурал гӀадамазул ккарал мунагьал, гьезухъа ккараб чороклъи къватӀиб чӀвазабизе, гьезда нахъаса гӀадамал кӀалъазе, гьезул мунагьазул бицине дуе бокьулеб батанани, гьеле гьединав чиясе къиямасеб къоялъ Аллагьас абулеб буго, кутакалда унтизабизе бугеб гӀазаб кьезе бугила гьел чагӀазе. Гьанже, хасго нилъер заманаялъ гьев чиясухъа ккараб мунагь, чи хӀакъир гьавулев, чи позорить гьавулев жо тӀибитӀиялъе нилъеда гьаб заманаялъ цӀакъ бигьаго гьабизе кӀолеб жо буго чиясда телефоналдасан. Рехун бачӀуна, цо чи хӀакъир гьавулеб видео букӀа яги хабар букӀа, гъолда релълъарал цогидал жалгиха. Гьанже гьагъаб жо нилъеца тӀадги релъанхъун цогиязухъе битӀулеб бугонани, нилъги кколел руго гьагъабго иш гьабулел чагӀи. Гьагъаб жоялда жанир гӀахьалал чагӀи рукӀунел руго нилъги. Гьанже гьедин нилъеца гьеб мунагь гӀадамазул къватӀиб чӀвазе гьабулеб бугонани, нилъее кутакалда хӀинкъи буго жо буго гьебха. Аварагас гьелъул хӀакъалъулъ абулеб буго гьадин: «يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان في قلبه». Аварагас абулеб буго: «Ле, кӀалалъ иман лъурал чагӀи, жодор рекӀелъе гьеб иманги лъугьинчӀел». Гьадин абулеб буго, гьаб кутакалда хӀинкъи буго жо буго нилъееха. Гьаб жо кколаха мунафикълъиялъе гӀаламат. КӀалалъ, кӀалдиб буго иман, иман рекӀелъе жанибе лъугьун гьечӀо. Кколаха хӀакъикъияв муъминчи гурила абураб жоха. РухӀ бахъиялда аскӀов мекъса ккезеги рес буго, чи къиямасеб къоялъ жужахӀалде витӀизеги рес буго гьаб сабаблъун, абадияб жужахӀги щвезе рес буго гьав чияс иман гьечӀонаниха. Гьагъадин хӀинкъи бугеб хӀадис буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее хӀинкъи кьолеб. «لا تغتابوا المسلمين», бусурбанчиясда нахъасан кӀалъагейин абунила. Бусурбанчиясда нахъасан нилъ кӀалъалел ругонани, аварагас абулеб буго, мун вугила кӀалалъ иман лъурав, рекӀелъе иман лъугьинчӀев чи. Гьаб нилъее кутакалда бигьаяб жо бугоха чиясда нахъаса кӀалъазе. КӀиго чи, лъабго чи данделъараб цо мажлис бугонани, чиясда нахъаса кӀалъазе хабарги гьечӀонани, цо-цо чагӀи рукӀунел руго тӀокӀаб бицине хабар гьечӀел. ГӀенеккун чӀун рукӀине кколел руго гъол, чиясда нахъаса кӀалъазе жо батичӀонани. Кутакалда хӀинкъи буго жо бугоха нилъее. «Ва ла таттабигӀу гӀавратигьим», гьединго абулеб буго, нуж чиязул, гӀадамазул мунагьал, гьезухъа ккарал гӀайибал, гӀунгутӀаби, гьезда хадурги лъугьунге. Лъугьанани, гьеб мехалъ нилъ рукӀунел руго кӀалалда иман бугел, рекӀелъ иман гьечӀел чагӀи. Хадубги аварагас хӀинкъи кьолеб буго: «Фа инна ман таттабагӀа гӀавратигьим», бусурбанчиясул гъалатӀал рикӀкӀине лъугьарав чи, гьел цӀехезе лъугьарав чи, «таттабагӀа Аллагьу гӀаврата», Аллагь лъугьине вуго гьесул гъалатӀазда нахъ. Аллагьас тӀалаб гьабизе руго гьесул гъалатӀал. Гьанже Аллагь жиндир гӀавраталда, Аллагь жиндир квешлъи, къабихӀал пишабазда нахъ лъугьарав чи, Аллагьас гьев чи къватӀив чӀвазавичӀого толарила. Дов чиясе бокьун буго жиндихъа ккараб мунагь бахчизе, досие бокьун гьечӀо гӀадамазда лъазе. Мун хадуги лъугьун, дуца тӀалаб гьабун гӀадамазда бицана, велъанхъилаго. Гьанже мун дов чиясда хадур лъугьарав гӀадин, Аллагь дуда хадуги чӀезе вугила. Аллагьас мун тезе гьечӀо, дуца рокъоб жаниб лъиданиги бихьулареб бакӀалда бахчун гьагъаб мунагь гьабунаниги, Аллагьас дур гьагъаб мунагь къватӀиб чӀвазабичӀого тезе гьечӀила. Гьедин хӀинкъи кьолеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гъов бусурбанчиясул гӀайибал рахчи, гьелъул хӀакъалъулъ абулеб буго, БетӀергьан Аллагь вугила жинца мунагьал рахчулев. Гьанже БетӀергьан Аллагьасе бокьулила жиндир гӀадинал гьел сифатал инсанасги жиндиего тӀалаб гьабизе, жинда жанир инсанас гьел тӀабигӀатал лъугьинаризе БетӀергьан Аллагьасе бокьулила. БетӀергьан Аллагьас бахчулеб буго гӀадин нилъер мунагьал, Аллагьасе бокьулеб буго нилъги гъодинал рукӀине, чияр мунагьал рахчулеллъун рукӀине. Гьанже мунагь бахчил абунаха нилъеца кинав чиясул? Гьеб мунагьалда ракӀги бухӀарав, гьелдаса тавбуги гьабулев вугев, гьеб мунагь къватӀиб чӀвазеги бокьуларев чиясул мунагь бугила гьеб. Гьанже киназдаго лъица щиб гьабуниги, жинца гьабураб мунагь гӀадамазда лъаниги лъачӀониги жиндир ургъелги гьечӀев, гӀадамазда цебе жинца бокьухъе мунагьалги гьарулев, гьесул хӀакъалъулъ бугеб жо гурила гьаб. Гьединав чи, наоборот, гъосда гӀайиб чӀвазе рекъолила. Гьев какизеги каканани, гьелда жаниб мунагьги букӀунарила. Жинцаго жиндирго хӀурмат цӀуничӀев чи, исламалъги гъосул хӀурмат цӀунизе бихьизабулев гьечӀо.